सारे ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸੋਨੀਆ ਵੈਸਟ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸਾਂਝੀ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸਕੂਲ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਬਾਰੇ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਬਾਰੇ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਵੈਲਕਮ ਰੈਂਜ ਚੋਕਾਰ ਟੂ ਦ ਸਟੂਡੀਓ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਰੈਂਜ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਰੈਂਜ ਚੋਕਾਰ ਬਟ ਇਟਸ ਮਿਸ ਰੈਂਜ yes that you are the brains behind Silver Ridge Montessori that's right okay so ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ Montessori ਬਾਰੇ ਹਾਂਜੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਆ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਪਰਟ ਇਸ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਚਾਈਲਡ ਕੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਆਲਮੋਸਟ ਲਗਭਗ 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ 30 ਸਾਲ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਲੱਗਦੇ 30 ਸਾਲਾਂ ਦੇ That's amazing so yeah no lots of years lots of experience okay 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨਿਆਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਡੇ ਕੇਅਰ ਪ੍ਰੀ ਸਕੂਲ ਆਫਟਰ ਸਕੂਲ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨੀਡਸ ਸਾਰਿਆਂ ਚ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮੋਸਟਲੀ ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਕੇ ਸੋ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਮੈਂ ਨਾਮ ਬਹੁਤ ਸੁਣਿਆ ਵਾ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਪਰ ਯੂ ਆਰ ਦ ਐਕਸਪਰਟ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਾਟਸ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬੀਟਵੀਨ ਦੈਟ ਐਂਡ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਸਕੂਲਸ ਡੂ ਯੂ ਪ੍ਰੈਫਰ ਦੈਮ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜੋ ਕੁਝ ਮਿਕਸ ਇਟ ਅਪ ਇਫ ਯੂ ਲਾਈਕ ਓਕੇ ਸੋ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਿਆਣੇ ਦਾ ਪੜਾਉਣ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਥੋੜਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਆ ਯੂ have play-based or you have Montessori and what it is that just a teaching our teachings are a little bit different so style ਪੜਾਉਣ ਦਾ ਅਲੱਗ ਹੈ right ਇਹ ਵੀ ਹੁੰਦਾ and then also it's also what the classroom looks like ਸਾਡੇ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਖੇਡਾਂ ਖੁੱਡਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਅਸੀਂ ਬਲੀਵ ਕਰਦੇ ਕਿ ਨਿਆਣੇ real ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਦੇ ਆ okay so for example in our classroom we'll have practical life exercises where ਕਿਤੇ ਨਿਆਣੇ ਸਿੱਖਦੇ ਆ ਪੋਰਿੰਗਸ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨੀਆਂ spooning scooping and ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ things are indirect preparation for higher learning because the children engage themselves with their hands and when they engage with their hands they engage their minds and they calm their bodies down and they get ready for the next higher learning aspect of Montessori. In play-based, you have plastic stuff, for example, where children, you know, could drop something plastic on the floor, maybe a teacup, but there's no natural consequence to that. Where in Montessori, everything's very real. So I have to ask you, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ play-based ਕਿਹਾ, play-based ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? Okay, ਫਿਰ play-based ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਤੇ ਖੇਡਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਬਲੀਵ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ play-based ਜੱਜ ਨਾ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਬਥੇਰਾ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਆਣੇ play ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁਝ ਸਿੱਖਦੇ ਆ ਜੋ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇਖਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਹਨਾ ਪਰ ਸੋ play-based ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਖਿਡੌਣੇ ਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੌਂਟੇਸੋਰੀ ਦੀ ਕਲਾਸਰੂਮ ਹੈ ਉਹ play-based ਨਾਲੋਂ ਵੱਖਰੀ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਰੀਅਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਦੋਂ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਹੋਗੀ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਕੂਪ ਕਰਨੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਜਾਂ ਰੇਤਾ ਹੋਗਾ ਰੇਤਾ ਮੇ ਵੀ ਮਿਣਦੇ ਹੋਗੇ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ we do ਤਾਂ ਕਿਦਾਂ ਨਿਆਣੇ ਕਿ ਪਲਾਸਟਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਾਣ ਕੇ ਪਲਾਸਟਿਕ ਖੇਡੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਡੋਲ ਹਾਊਸ ਆ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਪਰ ਕਿਦਾਂ ਕੱਚ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਅਸਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਨਿਆਣੇ ਰੋਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਆ ਰੋਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਆਊਗਾ ਸੋ ਮੋਸਟਲੀ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਲਾਈਫ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿਖਾਉਣੀਆਂ ਕਿ ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਆਪ ਕਿੱਦਾਂ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਆ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਡਰਗਾਰਟਨ ਜਾਣਾ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ then teach them how ਕੱਪੜੇ ਕਿੱਦਾਂ ਪਾਉਣੇ shoelaces ਕਰਨੇ zipping things up ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੀ ਨੈਚੁਰਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਜਿਹਦਾ ਲਾਈਫ ਸਕਿੱਲਸ ਹੁੰਦੀਆਂ lots of life skills ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕਿੰਡਰਗਾਰਟਨ ਜਾਂਦੇ ਆ the kids are very independent ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ independent ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਟੀਚਰਾਂ ਦੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਟੀਚਰ ਦੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਆ ਵੀ ਕਰੋ ਮਿਲੇ ਆ ਆਪ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖੁਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ what's the age group roughly 2.5 to 5 2.5 to 5 so 2.5 to 5 before kindergarten so 2.5 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂਜੀ ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ how do they act do they get upset when their parents leave them yes absolutely it's a big transition for the children so ਪਰ ਮੈਂ ਵੀ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਡੋਰ ਤੇ ਕੋਡ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਫਿਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਰਹੋ trust in me that your child's going to be fine so ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਵੀ ਨਿਆਣੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀ ਸਕੂਲ ਕਿੰਡਰਗਾਰਟਨ ਗਏ ਰੋਏ ਪਤਾ ਕਿ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਾ right so ਥੋੜੇ ਚੱਲੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਵੀ ਡੂ ਗ੍ਰੈਜੂਅਲ ਐਂਟਰੀ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਨਿਆਣਾ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸਕੂਲ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਉਸ ਦਿਨ they're happy we want them to leave on a happy note and we are fully prepared for ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਅਪਸੈਟ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਖੇਡਾਂ ਖੁੱਡਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ so they can make that transition from home
to school. Right. But holi ਜਦੋਂ ਨਿਆਣਾ used to ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਅਸੀਂ ਖੇਡਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਰੱਖਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ ਨਿਆਣਾ more interest ਉਹ practical life ਦੇ ਵਿੱਚ sensorial ਵਿੱਚ math language geography botany ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ So ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ sensory and geography and botany and zoology and zoology wow so ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸੋਚਦਾ ਪਈ 2.5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਨਿਆਣਾ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਪਈ sensory geography biology zoology normally ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਪਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਿਖਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਪਰ you do teach this yes absolutely because the children's brains are like a sponge okay and they absorb so much at such a young age so ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਦਾਂ ਸੋਚੋ ਕਿ ਉਹਦਾ ਦਿਮਾਗ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਕਲੋਜ਼ਟ ਅੰਗੜਿਆ ਕਲੋਜ਼ਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੈਂਗਰਸ ਡਾਲ ਦਿੰਦੇ ਆ one for geography math english ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਰ ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਪਰ ਜਦੋਂ by the time they leave and kindergarten ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਸਾਰੇ continents the oceans ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ different worlds ਦੁਨੀਆ ਦੂਜੇ ਨਿਆਣੇ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਬਹਿਣਾ ਸਹਿਣਾ then they learn about also they know their sounds okay alphabet the alphabets so we don't teach them the names of the letters but more their sounds and once they know the sounds then we teach them their first sounds for example if you see a cat what's the first sound you hear in for cat and by the time they're done kindergarten ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ they're reading at a grade 1-2 level really ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਥੋੜਾ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ they're sponge yeah it's like a sponge and then ਉਹ ਜਿਹੜੇ hangers ਆ ਉਹ ਥੋੜੇ fill ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ kindergarten ਜਾਂਦੇ ਆ grade 1 ਜਾਂਦੇ ਆ hangers ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ organization skills ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ ਫਿਰ ਦੂਜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ absorb ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ right ਜਦੋਂ Montessori ਵਿੱਚ ਨਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ confidence level ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ confidence ਹੁੰਦਾ Montessori versus play based yes confidence ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ because ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਿਆਣਾ ਛੋਟਾ 2.5 ਸਾਲ ਦਾ ਫਿਰ ਉਹ 5 ਸਾਲਾਂ ਵਾਲੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਹਾਏ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੱਡਾ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਹ ਲੈਸਨ ਕਰਨਾ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਆਹ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਆਹ ਕਰਨਾ ਰਾਈਟ ਕਿੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਪੇਰੈਂਟਸ friends or adults ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਨਿਆਣਾ ਇੰਨਾ ਪੱਲੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ ਕਿੰਨਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੀਅਰਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਜਦੋਂ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਛੋਟੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਲੈਸਨਸ ਦਿੰਦਾ ਆ so he becomes the leader in the classroom of giving lessons ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਆਹ ਕਰਨਾ ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਣਾ ਆਪ so now he's got leadership roles we give him more responsibilities so you have 2.5 to 5 yes ਪਰ ਉਹ ਨਿਆਣੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ wow okay yeah I mean most day ਕਰਨ ਚ ਵੀ ਦੇ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ like 3 to 5 group ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਪਰ ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ Montessori we need the older children so the younger children can look up to them and use them as their idols and then we need the older children to become the leaders in the classroom so when you kindergarten ਜਾਂਦੇ ਆ grade 1 ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ already leadership ਦੀ skills ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ confidence ਵੱਧਦੀ ਆ yes that's a good plan it is even with my own children too forever my children and other people that have been in my program have said that ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਆਣੇ kindergarten ਜਾਂਦੇ ਆ up to grade 7 ਕਦੀ ਕੋਈ ਚਿੰਤਕ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪੇ confidence ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਆ and ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਜਦੋਂ Montessori ਹੁੰਦਾ it's self correcting ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਟੀਚਰ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਪੈਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਆਹ ਕੀਤਾ ਜੇ ਸਾਡੇ ਮਟੀਰੀਅਲਸ ਆ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਗਲਤ ਕੀਤਾ so instead of having an adult constantly telling them this is wrong we don't say anything whenever we find that they haven't done it correctly or the answer, especially when it comes to mathematics or the language when they're reading they haven't spelled it right or the addition hasn't come exactly to where it should be the materials itself will self-correct them. How is that? So for example, one of them is that we have number rods, right? They're like one number rod being this small and number 10 being this strong. And then when they're counting, they have to do it in order. So the rods have to go from the shortest to the longest. But eventually, if it isn't done correctly, it's not going to make like a staircase kind of effect. So they can visually see, visually this is they're wrong. able to see it. Okay, so question for you. ਜੇ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕਲਾਸਰੂਮ 'ਚ ਆ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਡੁੱਲ ਜਵੇ ਫਲੋਰ ਤੇ yes
what happens next? Accidents happen all the time, so we have sponges in the classroom. So the ਨਿਆਣੇ ਦੀ job ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਸਫਾਈ ਕਰਨੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪੇ ਪਤਾ ਕਿ ਸਪੰਜ ਸਾਡੇ ਕਿੱਥੇ ਆ ਸਪੰਜ ਲੈ ਕੇ sponge it up and put it away. ਪਰ ਉਹ sponge ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ready ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ given them a lesson as how do we do sponging. So ਇੱਕ sponging ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਗਾ ਕਿ 2 containers ਹੋ ਗਏ ਇੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ sponge ਨੂੰ ਡੋਬ ਕੇ then we have to transfer it to the other container and squeeze that, and then we keep doing that, and that's how we're showing how we squeeze and we soak it up and we squeeze it. So next on ਜਦੋਂ accidents ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਆ ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਨਿਆਣਾ ਉਹ sponging exercise ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਪਰ ਉਹ you know Clara jada pondaya, he's not ready for that work, so they want to ask him to put it away and then give him another lesson. So any कहना कि तुसी गलत कीता या we're just going to say let's put it away and we'll give you another lesson another day. Jeda laughs no oh okha hunda somebody says no, that's such a negative feeling, you know, someone says no automatically you feel bad. So jeda tusi onu nu no nahi kende tusi onu allow karde a pe ho apni mistake khud correct karan. That's really cool. And if we find that they're misbehaving or being disrespectful towards materials, we just ask them that let's just put it away for now, or we'll just say no thank you. Or sometimes we have children wanting to do higher level work or touch a certain work that they haven't had a lesson on, and we just gently remind them that no thank you, not today, but one day I will give you this lesson, but let's do work on lessons you've been given. So very good. So ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ Montessori ਸਰਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ Montessori ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਕਈ ਆ ਸਾਡੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਪਪੂਲਰ ਤੁਹਾਡਾ Montessori ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇ Montessoris ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ ਮੋਸਟਲੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ Montessori ਆ ਸੋ ਕਿੰਨੇ ਪੈਰੈਂਟਸ ਸੋਚਦੇ ਓਕੇ ਇੱਥੇ ਐਕੈਡੈਮਿਕਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣਾ or they're expecting to get something that Montessori gives you. पर क्योंकि मैं खुद किन्ने Montessori काम कर चुकी हाँ तो मैंने पता आप के सारे Montessori authentic नहीं आ गए so तां फिर जब मैं अपना खुले सीगा मैं मांगदी सीगी कि very authentic होवे क्योंकि parents ਦਾ ਆਪ ਹੀ ਡਾਲਰ ਸਟੋਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬੁੱਕਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ ਪੇਪਰਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ Montessori ਤਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ the kids get hands on experience ਹੁਣ ਜੇ ਸਾਡੇ ਮਟੀਰੀਅਲਸ ਜਾਂ ਕਾਫੀ ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਏ ਨਿਆਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿੱਖਦਾ ਨਾ ਪੇਪਰਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਲਿਖਣ ਦੇ ਨਾਲ that's something my older child will do ਹੈ ਨਾ but difference ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ Montessori ਸਕੂਲ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹੀ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ 100% Montessori ਆ ਜੇ play based ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਫਰਕ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਆ ਹਾਂ ਨਿਆਣੇ ਸੋਚਦੇ ਉਹ play ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਪਰ play ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸਿੱਖ ਵੀ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ Yes, that's good. Best way ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਲੈਣਾ ਦਾ ਪੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ so they're happy. Sorry. ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ education ਆ can you tell me a bit about that? How many years of experience we already talked about, but education? So education obviously ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ as an early childhood educator. ਉਹ ਮੈਂ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੇ day cares, preschools, after school care, special needs. ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂ actually ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਿਆਣੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ as a special needs teacher ਤਾਂ ਉਹ Montessori school ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ and it just blew my mind away what these kids could do ਮੈਂ ਕਦੀ Montessori school ਚ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ and then when I saw these kids doing what they could do it was unbelievable. So special needs ਬੱਚਾ ਸੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ Montessori ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਨਿਆਣਿਆਂ ਤੇ better. Yes, 100% ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਚਾਰਜ ਸੀਗਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ Montessori ਖੁਦ ਕੀਤਾ at Western Montessori Teachers College in 2008 ਗਈ ਸੀਗੀ 2007 to 2008 and then 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਖੋਲਿਆ because I knew too much and I wanted a very authentic pure Montessori program for my children and I had too much to give so I got my ECE and then I went and got my Montessori and I never went back. Wow. That's amazing, especially ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨੀਡਸ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੇਅਰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ Montessori ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਹੁੰਦੀ ਆ that's the best ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਕਈਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਮੇ ਵੀ ਠੀਕ ਨਾ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨੀਡਸ ਦੀ ਲੋੜ ਆ
all special needs Montessori, then it's almost like a little added bonus. Yeah, So I that's think really so. nice. I've had a few children that were on the lower end of, say, autism. Yeah. And the repetition that they require, that's what Montessori gives you. Because ਸਾਡੇ program ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ materials ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ. And the room doesn't change. So they have that Consistency. sense. Yeah, that's everything's always there, and they're confident when they come into the classroom, and they can do the work over and over again. Yeah, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ autism ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, it's very common. Autism is so common, more than ever before. Yes. ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ low end of the spectrum. Yes. ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਇੱਕ autism specialist ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ low end of the spectrum ਤੇ ਆ ਉਹ behavior ਸਿੱਖ ਕੇ they can mimic and then they can repair to the point where you can't even tell they have autism. Wow. So what you're doing is really good by helping them to get more familiar with, I guess, normal practices. Yes. So ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਆ Montessori school, talk me through the day. What happens when the kid comes in? Let's start from the very beginning. Yes. So when they come in, right at the door, as you code their parents don't come in. Okay. All the teachers greet the children one by one. We get them to look at our eyes. And again, so Miss Ranj is standing at the door. Yeah, Miss Ranj. So it was my typical day. I will be standing at the door, okay, and I greet all the children and say, how do you greet them? Just shake their hand and say shake good morning. Their hand. Good morning. And okay. Their eyes are all over the place, and I say, oh, can you find my eyes? Can you see my eyes? And then, a little connection. or I'll say, where is your eyes? Yeah. And they'll look at me, and it's important to have that first contact with all my children. Yeah. There is instrumental music playing. Very calming as they're coming in. Wow. They come in, they remove their shoes, they put on the inside shoes, then we meet in circle. Okay. What happens in circle? So in circle we do, well, right now because it's gradual entry, we sing a lot of songs to get to know each other. Yeah. We bring little props and stuff to recognize everyone's names. We sing songs, we do movements, dancing, we do felt stories. And as the days go on, we'll introduce the calendar where they're getting exposed to the days and the weeks and months. Right. We sing weekly songs, monthly songs. We do group lessons. Okay. So a lot of discussions happen in when we're sitting in circle. Okay. Well, circle sometimes is very short, depending on their attention span, right, and sometimes our conversations could go for half an hour. It depends on the child. So you go along with the child? Yes. You let them dictate what they want to do in a way? In a way. Like if I find that the children are too antsy and they need to get up and get moving, we scrap circle and we move on. Okay. Then as soon as circle is finished, the older children that have been in the program for at least a year do get their workbooks. Okay. They have to finish their penmanship. Yeah. So we teach them, we have a lot of work that's geared towards penmanship first, and once they are ready, they'll get their workbooks. Yeah. Some children do their workbooks, other children go off to a work of their choice. Actually, we sing a song where they close their eyes and they think about a work they like to do. And then they say, okay, I want to do practical life or sensorial or art. They get to choose whatever they want. And that the work cycle goes on for a couple hours. Okay. There's no interruption like play-based, where they'll break and say, okay, it's snack time, break, it's time for this. They work. And during this work cycle, which is about 2.5 to 3 hours, they get to also choose to have snack whenever they like. Really? We have a separate snack table where 2 children can visit. This is allowing the child to become allowed to be independent and listen to their bodies. Wow. So when they're hungry, so they go to the snack table, they grab what they want and eat as much as they like. But once they put that bowl away, that means snack is done. Okay. And then they'll have snack in the afternoon. ਕਦੇ ਇਦਾਂ ਵੀ ਹੋਇਆ ਪੇ ਬੱਚਾ ਜਾ ਕੇ ਸਨੈਕ ਟੇਬਲ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ? Sometimes, and that's okay. Well, not every time. But it happens. It has happened. Some people come there and eat everything that's on the tray. Yeah. Well, if they're hungry, then it's okay. And we only have fruits and veggies and healthy snacks, so it's okay. Or sometimes I'll give them a reminder, when you're done, I want you to think about the work that you're going to do next. Everything is really gentle. I would say everything is gentle. Very much. Yeah. ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਸੋਚਦੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਖਾਓ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਉੱਠੋ, that seems like it could be a problem. Yes. Like ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣਾ ਨਹੀਂ, that would be the feeling. Yes, actually that's very true. But ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਿਆਣਾ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਬਸ ਖਾਈ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ. And if I ever
did encounter that, the siddhi gal pe yune ke, you know what, when you're done, I'll give you a few more minutes when you're done, or maybe 5 more pieces or 3 more pieces, and we need to go find your work now. That's actually a good strategy for parents ਜਿਹੜੇ ਮਾਪੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬਸ we take it away, whatever it is, we take away their food and like ਨਹੀਂ ਬਸ ਹੋ ਗਿਆ, that's enough. Then they feel like they can't make their decisions. They feel like they're being impeded on. So maybe it's a good way to parent even. It is, because at the end of the day, we want our children to listen to our bodies. And over the years, we don't listen to ourselves. We just constantly eat all the time because we've been told, finish what's on your plate. But really what we should be doing is listening to our bodies. When we're done, we're done. Kenya ne like nahi ਕਰਦੇ ਖਾਣਾ. I know. So ਜਿਹੜੇ ਨਿਆਣੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? Like ਮਾਪੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਹੋਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਖਾਦਾ ਨਹੀਂ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਾਦਾ ਫਿਰ? So mostly ਏਦਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ snack lunch ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਪੈਕ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਨਿਆਣਾ ਕੀ ਖਾਂਦਾ ਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਨੈਕ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਸ਼ੇਅਰਡ ਸਨੈਕਸ, ਹਰ ਨਿਆਣਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਡਿਫਰੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਨਿਆਣਾ ਦੂਜੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਖਾਂਦੇ ਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਫਿਰ ਜੀਵਨ ਕਿ ਚਾ ਮੈਂ ਵੀ ਟਰਾਈ ਕਰਾਂ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਗਾ ਚੀਜ਼ ਘਰ ਨਾ ਖਾਵੇ, ਬਟ ਸਕੂਲੇ ਦੂਜੇ ਨਿਆਣੇ ਤੋਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਦੂਜੇ ਨਿਆਣੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿੱਖਦੇ ਆ। ਈਵਨ ਜਦੋਂ ਪੋਟੀ ਟ੍ਰੇਨ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਵੱਡੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ, ਉਹ ਵੱਡਾ ਨਿਆਣਾ ਬਾਥਰੂਮ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਜਾਵਾਂ। ਸੋ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਮਲਟੀ ਏਜ ਹੋਣ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਫਰਕ ਆਗਾ, ਲਾਈਕ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਆ ਗਏ ਆ। ਦੈਟਸ ਰਾਈਟ, ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਸਕਿੱਲ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਆ ਕੰਪੇਅਰਡ ਟੂ ਪਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਖੇਲ ਉਹ ਤਾਂ ਖੇਲ ਸਕਦੇ ਐਨੀ ਟਾਈਮ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ sensory, geography, biology, zoology, all of and the sensory, like everything is really good ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਨਿਆਣੇ ਨੇ ਫਿਰ kindergarten ਜਾਣਾ, they're ready to go. 100%. So that's really nice. So Miss Ranj, very exciting for our children ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਆ, 2.5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ, to age 5 up until kindergarten. They can come to your Silver Ridge Montessori, 3 different locations. ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਦੇਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ। ਸਪਟੈਂਬਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲੇ ਵੀ ਐਨਰੋਲਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ? ਹਾਂਜੀ। ਓਕੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਓਵਰ ਦ ਪਾਸਟ ਕਪਲ ਇਅਰਸ ਕਿੰਨੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੀ ਸਕੂਲ ਚ ਪਾਉਣਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਚ ਪਾਈਏ, ਦੂਜੇ ਸਮਰ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਬੰਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਫਿਰ ਸਮਰ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ, ਫਿਰ ਚੇਤਾ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕਿ ਪਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਮੋਸਟ ਆਫਟਨ ਸਪਟੈਂਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੇ ਸਲੋ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਬਾਈ ਦ ਐਂਡ ਆਫ ਸਪਟੈਂਬਰ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਕਲਾਸਾਂ ਫੁੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਆ? ਹੈਗੀ ਆ। 3 ਲੋਕੇਸ਼ਨਸ? No, actually ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੀਟਵੁੱਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਆ। ਜੇ ਵਧੀਆ Montessori ਆ, we can drive from anywhere, right? That's actually ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਜਿਹੜੇ Delta ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ, and they come to Fleetwood. Very good. So I'm blessed that way. Yeah, well you're doing good work. ਤੁਸੀਂ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। So Miss Ranj, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਬਸ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਮੰਗਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਨੂੰ Montessori ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ ਮੰਗਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਫੋਨ ਕਰਿਓ at 604-315-1085, ਐਂਡ ਜੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਾਉਣਾ ਮੰਗਦੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਮੰਗਦੇ ਹੋ ਔਰ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਣਾ ਮੰਗਦੇ ਕਿ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਆ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਿਓ। Very good. Thank you so much, Miss Ranj. Thank you. Thank you. This is ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਂਝੀ ਗੱਲਬਾਤ। I'm Sonia West. We'll see you again next time. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।